tal amigos? Esta tarde quiero demostrarles algunas de las funciones que tiene este teclado, que es el Yamaha Genius. Y vamos a comenzar. El día de hoy les voy a presentar cómo es que podemos editar un ritmo, un estilo de acompañamiento con sus muy poderosas funciones que tiene, entre ellas pues las voces que se pueden adaptar al ritmo. Aquí tenemos nuestra pantalla principal y el ritmo que yo voy a querer modificar esta vez es un ritmo de cumbia norteña. Entonces la ventaja que tiene este teclado es que yo no tengo, si es que yo no tengo como tal nada editado y tengo muchos ritmos dentro de mi memoria USB, tiene esa facilidad del teclado de almacenar una gran cantidad de ritmos, pero aparte se le puede insertar una memoria en donde todavía podemos tener más estilos de acompañamiento e incluso canciones MIDI. Le damos a la pestaña de ritmos y encontramos que tenemos una serie de ritmos de acompañamiento, tanto en nuestra que vienen por default o con la memoria. Entonces yo quiero buscar los ritmos de mi memoria. Entonces la ventaja que tiene ese teclado es que tiene un buscador en el cual basta con que le apretemos unas cuantas letras, por ejemplo el ritmo de cumbia, y ya nos sale toda la variedad de ritmos de cumbia que tengo dentro de mi teclado. Entonces hay que estar un buen rato para saber cuál ritmo de acompañamiento vamos a utilizar para cierta canción o ciertas canciones que toquemos. En este caso pues vamos a editar un ritmo de cumbia norteña. Tengo este ritmo de cumbia norteña que viene en una de las expansiones que tengo para Yamaha, y que básicamente aquí está nuestro ritmo. Entonces vamos a reproducirlo. Parte A, parte B. Pero, o sea, suena muy bien. Sin embargo, todavía podemos hacer que suene mejor. Entonces, vamos a modificar este ritmo de acompañamiento. Vámonos a nuestro panel principal y tenemos todos nuestros canales. Entonces, vamos a escuchar qué es lo que tenemos aquí. Tenemos una batería. En la batería vemos que tenemos una serie de kits que podemos adaptar. El Power Kit 1, el Power Kit 2, los contras se oyen, los hi-hats se oyen diferente, pero tenemos que buscarle cuál podemos adaptar. Estos son los que vienen como por default en la mayoría de los teclados. La gran ventaja que tenemos con el Genius es que tenemos unas voces de baterías diferentes que se llaman Revo Drums, que hacen que se escuche todavía más realista, que no tienen otros teclados, como por ejemplo el SX, ¿no? Aquí vamos a dejarle el Power Kit 1 y vamos a hacer el cambio. Ahí va. 1, 2, 3. Se escucha hasta diferente la cowbell y los contratiempos. Entonces se oye como más pesado. Ok, vamos a dejarle esta. No me gusta que se escuche con tanto eco, entonces lo voy a dejar en 20. Vamos a ver que también se escucha aquí las congas. Tenemos un kit cubano que usualmente traen casi todos los teclados Yamaha ya, de los PCR. Pero la diferencia es que con el Genius tenemos otras voces, como por ejemplo tenemos nuevos kits de percusiones. Entonces se escucha bien, pero podemos hacer que se escuche mejor con otros kits. Vamos a cambiarlo. Se oye como más gordo, y este es el Pop Latin Kit 2 Comp que tiene el teclado. No lo he encontrado en otros teclados. Entonces si ya lo juntamos, se va a escuchar así.
está nuestra batería, me encanta. En siguiente vamos a escuchar cómo se escucha el bajo. Vamos a ponerle ya el acompañamiento. Bien, que no tenga reverb. Y seguido vamos a hacer que se escuche los demás canales que tenemos. Aquí tenemos una guitarra que es la Mega Voice Guitar. Usualmente las megavoces no podemos quitarlas por otros instrumentos. Las megavoces ya están como diseñadas para que se escuche así, porque tiene otras notas que hacen que se escuche realista, otras teclas que no existen en otras voces y que se utilizan exclusivamente para esa voz. Existe un programita que hace quitar precisamente esa particularidad como de sonidos ya muy agudos de las megavoces para que podamos utilizar otras voces. Pero aquí voy a dejar esta guitarra de 12 cuerdas. Y también tiene unos acordeones. El asunto de los acordeones pues es dependiendo el gusto de cada quien. Yo en lo particular, el acordeón que se escucha ahorita en este ritmo se encuentra en casi todos los teclados desde aquellas épocas del PCR 530, 540, que es el Musette acordeón. Ese Musette acordeón pues sí es muy conocido por los teclados Yamaha, pero siempre a mí me decían cuando tocaba con el Musette, unos que se oían muy bien, que otros que no se oían del todo bien, pero sobre todo porque no se parece nada a muchos de los acordeones con los que se toca la música norteña, con los que tocan otros grupos de cumbia, por ejemplo, sino que el Musette es como característico de alguien que toca con un PSR. Entonces, ahorita con la época de la tecnología de los samples, pues ahorita ya muy pocas personas supongo que le gustaría seguir tocando con el Musette, a menos que, bueno, de acuerdo a gustos. A mí en lo particular creo que hay otros acordeones en los cuales han mejorado mucho las voces de Yamaha, y creo que podríamos utilizar alguna otra voz que no sea solamente el Musette. Vamos a escuchar. Tengo este acordeón. Vamos a cambiarlo por un acordeón de norteño que tengo por acá. Se escucha un poquito más, es como tipo norteñón. Entonces es a gusto personal si quiero dejar el acordeón o quiero quitárselo. Desde luego estos acordeones están sampleados. Sin embargo, a mí en ocasiones no me gusta tocar con esta parte de los fraseos del ritmo, entonces los podemos quitar sin ningún problema, se puede guardar y lo dejamos sin que suene. Entonces podríamos quedarnos con esta línea del ritmo. Entonces esto sonaría así. 1, 2, 3, sí. Ahora está a un tiempo de 80. Vamos a ver si podemos tocar la canción de Desvelado. Creo que se podría tocar la canción de Desvelado a un tempo por ahí del 88. Eso se oye mucho mejor. Entonces vamos a seleccionar nuestra voz. Yo ya tengo aquí algunas voces editadas para mi gusto. Entonces tengo aquí un acordeón que es como más norteñón, más pesado, que me gusta. Vamos a buscar el volumen correcto. Entonces vamos a ver si con esto ya suena bien nuestro ritmo. 1, 2, 3.
Y bueno, y como les digo, me gusta más cómo se escucha el acompañamiento de esta forma. Y tiene un poco más punch, tiene más presencia. Y de esta manera es como nosotros hemos editado nuestro ritmo. Ya es de una manera más sencilla guardarlo, almacenarlo hacia nuestros registros, hacia las voces que queremos que suenen mientras tocamos este ritmo. Este teclado tiene esa facilidad de que no solamente podamos adaptar el acordeón, sino que en un momento determinado yo quiera poner una voz, no sé, de un strings o de un choir o de una guitarra. Entonces solo es cuestión de ir colocando los registros, y creo que de esta manera pues vamos a demostrar al menos cómo podemos guardar alguna otra voz. Entonces yo dentro de mi registro yo puedo poner que quiero que comience al menos que con un botón yo ya pueda comenzar mi ritmo. Quiero guardar mi voz, entonces le doy en memory, se registra. Entonces ya tenemos la primera. En una segunda parte yo quisiera que solamente se escuchara eso con un strings. Entonces vamos a ver cómo se oye eso. Ok, creo que me gusta. Vamos a guardarlo como número 2. Y un sonido de choir. Este es Eso se escucha como muy distinto, pero ahorita solamente para representar que podemos guardar el ritmo, vamos a guardarlo así. Entonces tenemos nuestra primera parte, que es el intro. 1, 2. Si ya tenemos toda nuestra parte, ya nada más basta con que yo apriete un botón. Y entonces podemos regresar otra vez en el que vamos al final. Entonces estamos con el desvelado. Y así, y luego podemos grabar incluso nuestro final, que queremos que acabe con un pam, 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 o seguir la canción. Al final ya lo guardamos en el registro y ya queda por siempre nuestras partes, por lo cual pues tenemos que estudiar para que no se nos pasen cuando la ejecutemos. Y es así como queda entonces cómo podemos utilizar algunas de las voces que trae el teclado para mejorar el sonido de nuestros estilos de acompañamiento, y del mismo modo así incrementar la calidad en los estilos. También podemos hacer cambios a los ritmos en los volúmenes, adaptarle un güiro si queremos otro tipo de percusión, si queremos otro tipo de sonido. Muy bien podemos irlo incluyendo en el estilo. La finalidad de este video era para demostrarles precisamente cómo podemos cambiar algunas de las voces para este ritmo de acompañamiento, y en otros videos con mucho gusto podría mostrarles cómo suenan otros estilos, cómo podemos crear nuestros propios ritmos, y también pues bueno, sacarle todo el provecho a nuestros teclados, como pues en este caso es el PSR de Yamaha o el Genos. Un gusto, muchas gracias.